Таштып аймаанда шор чоны Мадыр паза Аңчул аалларда чуртапча. Саннар тілінең чоохтаза, Мадырда 87, Аңчулда 12 кізі. Асхынах саннығ чонны сағыссыратчатхан сурығларның пірсі — ол пос тілін, хоных оңдайларын паза кибірлерін хайраллап чуртаста орныхтырары. Хытыр часхыда шор общиналары Таштыпта чыылызып, улуғ ойын салғаннар. Мадыр аалда пос киреенең айғасчатхан Федоскиннер сӧбірезі талай суғ пірігіске хакас чонының кӧг тиріглерін сыйлап пирген. Мадырдағылар пу кирекке тың ӧрінгеннер, улуғ пӧгіннер турғысханнар. Пір чылҷа ирт парды ол танығлығ кӱннең сығара, че инструменттер ам даа ӱн сығарғалахтар. Талай суғ 2015 чылда тӧстелген. Аның устағҷызы Светлана Чебодаеваның чооғынаң, пу кӱнге община араласчыларының саны 30-ха чит парды. Че оларның аразында пір дее музыкант чоғыл. Хайдаң даа кізі киліп, ӱгредеріне ізенерге киліспинче. Таштыптаң Мадырға читіре 40 азыра километр. Орындағы чииттер Ағбанда музыка колледжінде ӱгренчелер ӧк. Че аалзар айланарға тың на хынминчалар. Пу сурығ аалдағы чонны ідӧк сағыссыратча. Но пістің палалар ӱгренчелер гимназияда имени Катанова Абаканда. Ӱгренчелер инструменттер, национальный инструменттер. Но піс оларны пір, конечно, олар пір килзелер, тоғынарлар мында, ӱгренерлер и постары ойнарлар инструменттерді. Иди сағынчабыс. Мадырда чуртапчатхан шор чонының кӧп сабазы совет ӱлгӱзі тузында пічікке хакастар тіп кір парғаннар. Амды хайзы кізілер шорец полып алар ӱчӱн чарға айланчалар. Чарғының чарадии хоостыра оларның национальнозы кӧзіділче. Мин любитель тайғаның. Вот каждый выходной, да, считай, тайғалап чӧрчем. А ол всё-таки плюс пирче, что даже вот чайғызында можно спокойно тайғалап чӧрерге. Уже пірдее сині сӱрбес, и лицензия сурабастар, анда документлар проверять пол чӧрбестер. Документларда печать турча, что сен коренной. И сині пірдее притеснять полбас. Талай суғ община сыйлалған кӧг тиріглері ансамбль тӧстеп аларға читкіҷе. Че сағам Мадырда оларның хайди ойнапчатханнарын пілчеткен кізі дее чоғыл. Таштыптағы музыка школазының пӧлиин азарға чӧп кірген ӧк. Че сағам ол чоохтала халған. Хаҷан пӧгілері пілдістіг нимес. Арса, кӧрігҷілер аразынаң Мадырда кружок таа апарҷаң кізі табыл парарҷых. Іди полза, Мадырдағылар тың ӧрінерҷіктер.